Mercés d'escotar Ràdio Auloron aqueste matin, qu'èm plan lo dimars 1èr de decembre, que serà question. Aqueste embarrament qu'ei arribat lo 17 de març e qu'avem decidit a Ràdio Auloron de continuar de trebalhar, mes sonque dab lo jornalista, dab Miquèu Lampre e puish jo, donc un que hasèva las informacions lo matin e puish l'aute lo ser. Après que i avó lo teletrabalh dab justament tot lo costat administratiu e los tecnicians que son demorats a casa, bon, que son vienguts si i avó problèmas tecnics. Pendent aqueste embarrament, qu'avem hèit quauques conferéncias de premsa dab lo maire e puish tanben lo president de la comunautat de las comunas, e puish qu'avem hèit sustot entervistas per telefòn, qu'avem avut mantuas associacions que hasèvan iniciativas, qu'avem avut lo director de l'espitau d'Auloron, Frédéric Lecenne, que hasèva lo punt cada dia, e puish tanben totas las collectivitats dab las iniciativas localas, la fabricacion de las mascas, tot aquò dinc a 11 de mai, e après que i avèva un retorn a la normala a Ràdio Auloron abans aqueste navèth confinament. Que vam essajar de continuar lo noste tribalh d'informacion a Ràdio Auloron, que sia en francés o en lenga nosta. Voilà, que vam essajar d'aver ua annada 2021 de las bonas.